Qayırlı kún! 2025-jılı iyun ayında Namangan qalasında RPRIAIL литературный instituttıń 84-jılǵı pitiriwshileriniń gezlesiwi bolıp ótti. Ótken jılı Shımkent qalasında 40 jıllıq gezlesiwimizge Absattar men Saxawat kelip, bıyıl Namanganǵa bizdi qonaqqa shaqırdı. Sebebi Namangan qalasında jılda may-iyun aylarında gúller festivali ótetinin ayttı. Bıyıl soǵan niyetlenip, Beynewden, Beruniydan, Nókis, Xojeli, Buxara, Shımkent, Aqtaw, Tashkent oblası, Birinshi-Mulladan, Chust qalalarınan 22 pitiriwshi qonaqqa bardıq. Gezlesiw óte joqarı deńgeyde ótti. Gezlesiwdi jaqsı uyımdastırǵan, bizlerdi arnayı taksistlerdi jiberip, birimizdi granicadan, bir tobımızdı Tashkentten, birimizdi vokzaldan kútip alıp, Chust qalasına gostinicaǵa ornalastırıp, sol jerde Chust qalasınıń kórkem jerlerin, parklerin aralap, kiyeli jerlerine zıyaratlap, bazarlarına qıdırdıq. Ertesine Namangan qalasına barıp, sol jerde de meshitlerge barıp, kiyeli jerlerge zıyaratlap, gúl festivalına qatısıp, ádemi qıdırdıq. Chust qalasınıń, Namangan qalasınıń turǵındarı da óte bawırmal, qonaqjay kisiler eken. Bizlerge xabarlasıp, súwretke túsip, qaydan keldińizler dep, hal-jaǵdayımızdı sorap, rizashılıqların bildirip jattı. Taǵı bir ayta ketetin jayt, Absattar men Saxawat ónegeli, úlgili otbası ekenligine kózimiz jetti. Sebebi nemereleri, baldarı kúndiz-túni uyıqtamastan bizdiń qasımızda xızmet jasap júrdi. Hákimshilikten predstaviteller kelip, Absattar men Saxawattıń abıroylı ustaz bolǵanlıqların aytıp, bizlerdi kelgenlerimizge qutlıqlap, rizashılıqların bildirip, jaqsı lebizlerin jetkerdi. Usı gezlesiwimizge литературныйdı 85-jılı pitirgen Atamurat Nókis qalasınan, 86-jılı pitirgen Jámiyla Namangan qalasınan kelip, sıylı qonaqlarımız boldı. Namangan qalasındaǵı gezlesiw bir neshe kúnge sozıldı. Qızlarımız Erkinay men Gúlxatisha Namangan qalasında sanatoriyde dem alıp, Absattar men Saxawattıń úylerine qonaqqa barıp, Saparov Murat degen jigitimiz Tashkentte литературный institutqa barıp, videoǵa túsirip, ádemi qıdırıp dem aldıq. Al, búgin 16-iyun, keshki saat 8. Aqtaw aeroportı. Al, jolımızdı bersin Alla. Namanganǵa vstrechaǵa baratırmız. Shımkentke ushıp, arjaǵınan qızlar menen birge через Tashkent Namanganǵa. Al, jolımızdı bersin Alla, sapar sátli bolsın, aman-saw. Shımkent aeroportına keldik. Túngi 2:30. Allaǵa shúkir. Qayırlı kún! Búgin mine 17-iyun 2025-jıl. Al, jolǵa shıqqan qızlar, jigitler, joldarımız bolsın. Minekey, Dilya, Sáwleshka, Ardashka, men ózim. Al, tamojenyaǵa jaqındadıq, minekey. Alla buyırtsa, házir tamojenyadan ótip jetemiz biz de. Al. Búgin 17-si, Namanganǵa ketip bara jatırmız kursistler menen. Axangaran qalasına kirdik. Minekey, Qaplanbek punktine, ótkiziw punktine keldik. Alla. Al, biz granicadan ótip, Tashkent shaharına kirip kelatırmız. Minekey, tap-taza, jap-jasıl, ádemi. Naǵız Tashkent, bayaǵı biz oqıǵan. Namangannıń jolında mınaw vodoxraniliще eken, ádemi. Mine, Ardashka qasında. A, qızlar, Sáwleshka. Dilya, Dilechka. Al, minekey, qanday keremet tábiyǵat, tawdı qara, jap-jasıl. Bılay. Bulaq pa ne? Mına nelerdi ózleri ekken be eken? Специально ekken bolıw kerek ta. Má, kúshli jerler eken, minekey, vodoxraniliще. Házir bir súwretke túsemiz. Tak, minekey, tawdıń araları menen júrip kelatırmız. Bir Keremet kórinis tábiyǵattıń. Стоит kelgenimizge boladı eken. Iya. Jaqsı dem alayıq. О, дорогие мои, вот Муратджан, Муратджан, привет, привет. Вот работает телефон. Teppaga chiqavering, to'rtinchi qavatda. Mone shayton. Sog' salomat. Sekton. Во, гостиница. Съёмка kuni, да, съёмка так. Съёмка как будто. Ha, shashıw, shashıw. Bizde shashadı ǵoy deydi. Aleykum assalam. Ha, qáne, ne qıldıńlar? Sumkamız. Yaxshi keldingiz, bu yo'llarda qiynalmay. Yaxshi keldingiz. Mana, Absattar. Привет, Леночка. Ánekey, Lizochka. Buxaradan. Tak, bizge mınanday, minekey, vaxtyor otır, nesimen. Gostinicamız osınday, hár komnatada bizler úshewmiz. Ardashka, men, Sáwle. Tómende asxanası. Biz mına Chust qalasında Almas mehmanxanasınıń besinshi etajına jayǵasqanbız. O, besinshi etajdamız. Bizdi Absattar mınaw Kamarzada shayxanasında kútip jatır. Bári shıǵıp jatırmız házir. Polnik ishtik, sonı menen Chusttıń ishindegi parkke barǵalı otırmız. Áne, qızlarımız shıǵıp jatır. Qızlarımız shıǵıp jatır. Qızlar, júrińder. Men videoǵa túsirip jatırman. Al, qızlar, júrińder. Очень красиво. Al, minekey, Allaǵa shúkir, 17-iyun. Kópten kútken Namangandaǵı кездесуге jıynalıp, minekey, tórt kózimiz túgel, aman-esen jetip atırmız. Al, biz, minekey, búgingi Кездесуімізді ашық деп жариялаймыз. Комсомол секретарь болып жиналыс ашып кетеміз енді. Енді ер азаматтардан болсын сөз. Бірінші Әбекең сірә қош келдіңіздер деп ашып берді. Қонақтар, құрметті курстастар, көптен бері көрмеген курстастар, құрдастар, Щуст тумасының әйел қыздар, көріңізші, мінекей, ауылдар келіп отырыпты ғой, қызметкерлері. Бұл кісілердің жақсы сөздеріне үлкен рахмет. Сіздерді де осы Щустқа бүгінгі Әбсаттардың шақыртуымен, Сахауаттың айтуыменен, Ғаниханның жәрдемдесуіменен ұйымдастырылған үлкен дастарханға міне қош келдіңдер дейміз. Жақсы күндерді өткізу, бұндай кездесулерді жасау кез келген адам қолынан келе бермейді. Келем деген адам келеді бұған. Көрем деген адам келеді бұған. Бұл шаршау болады. Жол жүру болады. Бірақ кездесу, соның барлығы өзі құны қашан бұл аяқтады, құны жоқ бұл кездесудің енді. Бұны ешкім қайталай алмайды енді. Осы абыройымыз, осы кездесуіміз, осы жүріп тұрысымыз мәңгілік болсын. Әмин. Біз қандай жақсы ниеттер, қандай жақсы тілектер көрсек, оны бөлісу, оған құтты болсын айту, қуанышымызға ортақтасып, осындай кеулі, ниеті дұрыс адамдардың қатынасуымен болады қай уақытта да. Қанша мына WhatsApp-та жақсы ниеттер, жақсы тілектер айтып жатсыздар бір-біріңізге, соның бәрі Алла жұғысты қылсын. Жақсы күнде. Ал, рахмет сіздерге, Әбеке, Сахабат, молодцы, қашаннан бері дайындалып, бізді күтіп, сол аман-есен келдік, мінекей. Ал, қадамымыз құтты болсын. Рахмет, ана, рахмет. Не, кездесуіміз де құтты болсын бәрі. Бәріңіз. Аман-есен осындай тек төрт көзіміз түгел жылдан жылға жете берейік. Жылда кездесу. Молодцы, жігіттер. Бәрі. Сәрсенбай, Назарбек, Мұратхан, азып кетіпсің. Кем? Блеска, xush kelibsizlar. Молодцы. Низкий поклон. Очень люблю вас, уважаю. Рахмат. Всем желаю счастья. Tinchlik bo'lsin uyingizda, bola-chaqangizni, nevaralaringizni hammasini to'yini ko'rib, maza qilib. В прошлом году я сказал в Чимкенте, 100ga kirib yubiley qilinglar, biz ham shunda turaylik, shod bo'laylik. Uklash uchun Chust tuman hokimiyatidan ma'naviy, ma'rifiy ishlarni boshqaradigan kollegalar kelgan, o'qituvchilar, rayonni boshqarib turadilar hozir. Mana Saidaxon opamiz, muovinlari, ikkovlari sizlarni tabriklash uchun kelibdilar. Oy, rahmat. Ruxsatmi? Ruxsat, ruxsat, давай, ruxsat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Avvalambor, Chustimizga xush kelibsizlar. Sizlar mana bu o'rtalaringdagi mehr-muhabbatlaringni ko'rib, judayam xursand bo'ldim. Ilohim, 100ga kirgandayam shunaqangi xushchaqchaq, yosh bo'lib turinglar-da, bir-birlaringni qo'llab yurishni, ko'rib yurishni Alloh nasib qilsin. Tan jonlaring sog' bo'lsin. Qayerda bo'lsalaring ham o'rtalaringdagi oqibat ko'tarilmasin. Qadrli mehmonlar, to'g'risi, opa juda to'g'ri gap aytdilar. Man chetda turib kuzatib o'tiribman-da, sizlardan ham ko'ra ko'proq man hayajonlandim. Chunki qadrdonlari bir-birini ko'rishishi bu baxt. Hozir hattoki uzoq yillar bir-birini ko'rmagan odamlar darrov bir-birini ko'rib tanishni o'zi bu mehrdan. Yo'llar uzoq bo'lsa ham, ko'ngillar yaqinligidan. Biz sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Hozir manga o'zi республиканский komissiya kelyapti. Opa taklif qilganlaridan keyin man bormasam bo'lmaydi. Shunday uzoq yurtlardan bizni Chustimizga aziz insonlar keladi-yu, bormaymizmi deb yugurib keldik. Bo'lmadi, shuncha e'tibor bermaysizlar. Rahmat. Lekin sizlarni ko'rganimdan juda xursandman. Ha, rahmat. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa vayrona ham, do'st qadam qo'ymas esa, vayronadir oshxona ham. Mana shu nimagina bino sizlarni kelishlaring bilan fayzga to'ldi, nurga to'ldi, quvonchga to'ldi. Biz opani, akani, kursdoshlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Biz xuddi o'zimizni yaqinlarimizni, o'zimizni qadrdonlarimizni, yuragimizga yaqin bo'lgan insonlarni ko'rganday bo'ldik. Bizni Chustimizga, qolaversa qalbimizga xush kelibsizlar. Oy, raxmet, balam. Man o'zim nomimdan, qolaversa tuman hokimligi nomidan, hokimi nomlaridan sizlarga yana bir karra xush kelibsizlar deyman. Oy, raxmet, raxmet. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Samimiy tileklarga katta rahmat. Yaxshi kunlarda, yaxshi niyatlarda shunday yashil to'kin, shashil dasturxonda uchrashib, hammamizga Alloh nasib etsin. Rahmat. Xush kelibsiz. Hammamiz mınaw búgin bir yaqshı kúnge, yaqshı kóńil, neme bilen, yaqshı niyetler bilen jıynalıppız. Búgingi kún hámmemizge múbárek bolsın. Usınday ushırasıwlar Qudayım kóp-kóp násiyp etsin. Sizlerdiń ailalarıńızǵa baxıt tileymen, densawlıq. Kúnge jetip atırmız, Allaǵa shúkir. Ótken jılı raxmet, minekey, Ábdisattar menen Saqawat, keler jıl biziń awılǵa qonaqqa kelińder, выставка цветов boladı, sonı jaqsılap tamashalaymız, qonaq bolıp ketińder dep mirát etti. Soǵan bárimiz niyetlendik. Endi bul jerge jańa aytadı ǵoy, juwırǵan jetpeydi, buyırǵan ketpeydi dep, dám-tuz buyırıp, niyetlenip, самое главное, adamnıń niyeti joldası bolsın deydi ǵoy, niyetlenseń, arı qaray kete bereseń. Bárimiz sol niyetimizge jetip, mine, aman-esen kelip otırmız, qadamımız qutlı bolsın. Minekey, keń dasturxanda bas qosıp, óte quwanıshtımız, minekey, qansha, minekey, qundı Xadishalar da sol bitirgenin kórgen joq edi. Молодцы, Liza da, mine, qalǵanlarımız gezlesip atırmız ǵoy. Endi ne deymiz, birinshiden, aspanımız ashıq bolsın, elimizde tınıshlıq bolsın, eń baslısı, beybitshilik bolsın. Osınday keń dasturxanda jańa aytıp ótip atırmız ǵoy, bul jerde sıylaslıq ta birinshi másele. Ol, mısal ushın, kelem dese, Qudayǵa shúkir, jol da ashıq, granica da ashıq. Barlıq jaǵday qarastırılǵan. Tek Alla densawlıq berse, jaylap-jaylap, bárimiz de endi bir talay jasqa keldik. Ayaǵımız awıradı, pogoda awısadı, davleniemiz bardı. Biraq sonıń bárine kóz jumıp, doslarǵa kelsek, osılardı kórsek, bir quwanıp, jasarıp, dem alıp qalamız degen niyetpen bárimiz kelip otırmız. Молодцы, jigitler, bárińizge raxmet. Áytewir, er azamat bolıp baslap, qızlardı alıp kelip atırsıńlar. Endi, minekey, Ábdisattar, mına hákimshilikten kelgen qızlarǵa raxmetimizdi aytamız. Sıylap, hákimshilikte представитель bolıp kelip, bizlerge jaqsı sózlerińizdi aytıp atırsızlar. Endi bizlerdiń jollarımızdı sizlerge bersin. Bizler endi qartaydıq, Qudayǵa shúkir. Endi qartaydıq desek, endi uyatlaw boladı. Jaspız. Bizler degen bayaǵı komsomolцы, komsomolцы deydi. Sol aytqanday, endi biziń ádemi qartayıw buyırsın deydi ǵoy. Ul uyada, qız qıyada, shúkir, minekey, jańa WhatsApptan bir-birimizge quwanıshımızdı jazıp atırmız, júrgen jerimizdi kórsetip atırmız. WhatsApptıń bir jaqsı jeri sol. Bir-birimizge tilekshi bolıp, tilek tilep bar waqıtta. Osınday pozitivlik duxta, kóńildi настроениede júrgen jerimizde tek toy qılıp júreyik. Sizlerge, jas pokoleniege juǵıslı bolsın. A bizler tek osı ómirdiń qızıǵı osı. Siz ben bizde sıylaslıqta. Doslıǵımız máńgi bolsın. Keler jıl taǵı кездесу buyırsın. Hár jılı. Raxmet. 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 Al onda, Gúlxadisha. Kelisip ayta beriń. Iya, iya, kelisip. Bárimizge sóz jetedi erteńge deyin. Tilek, biraq bárimiz aytıwımız kerek, iya. Hemmeňize assalamu aleýkum. Esen-aman geldiňiz. Hoş geldiňiz diýer bizlerde türkmençe aýdanda. Hoş geldiňiz. Häkimiýet wekillerine sag bolsun aýdýarys. Bizleri sylap gelenleriniz üçin. Kursdaşlar, sizlerge hem rahmet. Şeýdip esleşip, ýatlap bir-biriňizi, hormat edip ýörenleriňize hemmäňize. Hudaýym şu oturan ýerleriňiz ýogalmasyn. Ámin. Bala-çagalaryňyzyň irädesini görüň. Ine, Huda halasa, biziň aýaklarymyz Chust raýonyna düşüp gidip, Sahawat Sattaryň ogullary kelin alsyn. Hemmämiziň toýlarymyza Allah nesip etsin. Toyǵa keleyik endi. Tümende ýagşy günler bolsun. Ámin. Hemmäňize bagt, amat, bala-çagalaryňyzyň irädesini görüp, gülüp, oýnap, uzak ömür sürüp, sap-sag dem bolup ýörüň. Raxmet. Молодец, raxmet. Bizler qonaqpız. Neshe aydan beri usı Bir jıldan beri. Vstrechanı uyımlastırıp ala. Bir jıldan beri, bıltırdan baslap aytıp kiyatırmız. Aytıp kiyatırmız, minekey, búgin jıynaldıq. Quday qálese, minekey, 20ǵa jetip qaldı. Boladı ǵoy, endi. Boladı, iya. Usını shólkemlestirgen, minekey, Chustaǵı Azamatımız Absattar. Молодец. Saqawat. Ǵaniyxon. Ǵaniyxon, aha. Úshewiniń miyneti kóp te. Minekey, házir хорошо сидим deydi ǵoy endi orıssha. Jaqsı otırıppız, minekey, bir-birimizdi kórip, quwanısıp atırmız da. Mine, Ardaq aytıp atır ǵoy, jasarasań dep. Durıs aytadı. Bıltır bizler 5 jıl jasardıq ta, házir men ózimdi 60 jastaǵıday sezip júrippen de, endi usıdan keyin 55. Úyge barǵannan keyin bir zaryad alıp, durıs, durıs, quwanıshlı bolasań da. Raxmet, minekey, mına hákimiyattan hám qızlar kelip atırǵan eken, olar hám jaqsı tileklerin bildirip atır, raxmet. Sol semyańızda baxıt bolsın. Ul-qız ósirip atırsız, sonıń qızıqların kóriń. Mına kurslaslarım, sol sizlerge de jaqsı tilek, jılda ushırasa bereyik. Úlken quwanıshlarda, jańa toyǵa aytsın dep atır, toylarǵa da qatnasa bereyik, Quday qálese. Awızbirshiligimiz bekkem bolǵay. Ámin. Men Saqawat penen Sattarǵa raxmet aytaman. Dinaǵa, mine, usılardı basshılıq etip, birew bas kótermese, bular basın retleydi. Mine, raxmet sizlerdiń shańaraqlarıńızǵa amanlıq, ullarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı, hámmeńizdiń qızlarıńızdı qıyaǵa, ullarıńızdı uyaǵa qondırıw nesip etsin. Al, qayırlı kesh. Литературный dep qoysaq, RPI. Minekey, baǵana obedte kelip, obetimizdi jep, dem alıp biraz. Endi házir, minekey, besinshi shayımızdı iship, jaqın mańdaǵı parkke qıdırayıq dep otırmız. Al, RPI, sizlerge sálem. Minekey, 22 adam jıynaldıq ta, Allaǵa shúkir. Bes adam bolsa da kelemiz dep edi Ardaq. Молодцы. Minekey, Absattar, Saqawat, Ǵaniyxan osı bizdi kútip jatır. Peyillerińizge, ashıq dasturxanlarıńızǵa raxmet. Óte kóńildi bolıp, minekey, dostardı kórip, quwanıp, jasarıp, ádemi dem alıp otırmız. Minekey, bizdiń Atamurat degen jerlesimiz, klasstasımız, olar da keshe Literaturnoyda 40 jıllıǵın bitirgenine отмечать etip, endi jigitlerdiń приглашениеsi menen dostardı kórip keteyik, bárimiz zamandas boldıq, bir nemiz, Literaturnoyda oqıdıq ǵoy dep kelgen eken. Al, qadamlarımızǵa gúl bitsin. Taǵı ayta ketetin, minekey, biziń Azada xanım otır. Erova Hamida. Minekey, barlıǵı ortamızdı toltırıp, молодцы, qızlar. Qundız. Iya. Endi biziń Qundız, Zuhra, iya. Klara, mına jaqta Liza. Iya, birinshi, давай, onda Lizaǵa bereyik. Iya, neshe jıldan beri? Sóz sizge. Ay, Liza, молодец, ay. Nazarbekti de alıp keldiń. Saǵan благодарность комсомольский. Al, húrmetli kurslaslar. Mine, bul bir otırǵan bir úlken baxıt dep oylayman men. 41 jıl degende sizler menen tabısıp otırıppın. Usı otırǵan, usı jerdegi barlıqlarıńızdıń birinshiden denlerińiz saw bolsın. Otbasılarıńız, bala-shaǵalarıńız aman bolsın. Qayda júrseńizler de, aldarıńızda jarqıraǵan jol bolsın. Ne desem boladı? Bizde bir ne bar qazaqta. Usı otırǵan otırıs bir ǵániymet emes pa deydi. Diyidar ǵayıp, nesibe ǵayıp deydi. Mine, barlıǵımız endi ózgerip kettik ǵoy. Joq, ádemimiz, bozdırısımızǵa say ádemimiz, shúkir Alla. Bizler, men ne demekshimen, bizler, mısal ushın, Ózbekstanda turǵan menen bizler kórmegen jerdi kórip atırıppız. Durıs, durıs. Sizlerdiń arqalarıńızda. Iya. Sizlerge úlken raxmet. Semyalarıńızda hár gezde de, hár qashan da amanshılıq bolsın. Ámin. Aldarıńızdıń nemere-shóberelerińizdiń nelerdiń quwanıshın kórip júre berińizler. Dasturxanlarıńız mol bolsın. Qayda júrseńizler de, ne, jańa ayttım ǵoy, aldarıńızda jarqıraǵan jol bolsın dep, dasturxan uyımlastırıp atqan azamatlarǵa, azamatshalarǵa, Dina, raxmet. Sıltawmen, mine, Shusttı kórip otırıppız, endi Namangandı kóremiz, Alla qalasa. Quda qalasa. Ballarıńız, barlıqlarıńızǵa da, sizlerge ne qıl deydi, baxıt, saadat tileymen. Azada xanım, sóylep. Tabriklayman hammangizni shu yoshga yetganinglar bilan. Ko'z bayram bo'pti hammangizga. Abdusattor, Sabohat, sizlarga rahmat. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Tani sog' bo'lsin. Dina, sizga ham большое, большое спасибо за такую организацию. Iya, sizlerdiń arqalarıń bizdiń bir-birimizdi sıylap, sıy-húrmet, doslıǵımızdıń arqaları. Iya, sizler bolmasa, ol aytıp-aytıp qoya beremiz. Bárimiz поддержка jasap, osınday dárejege jetip otırmız. Tek uzaǵınan bolsın. Jılda kezdesip, óseytip shalıqıp júre bereyik. Uzoqdan bo'lsa ham ko'rishib turaylik. Aha. Ahilligimiz yo'qolmasin. Hammamiz pensiyada ekanmiz. Mana shunday yig'ilishib turishib, ko'rishib turaylik. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Xalida. Tanimay ham qoldim kim ekan. Bular deb o'ylab qoldim-da. Keyin o'tirib tanib oldim. Mana shunaqa uchrashuvlar ko'p bo'lsin, hammamizni ahilchiligimiz yo'q bo'lmasin, hammamiz birga keyingi yil ham yana uchrashib yuraylik. Xudo xohlasa. Uyimizda yaxshi to'ylar bo'lsin, yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin, avvalambor. Tinchlik bor joyda hamma narsa bo'ladi. Mana yaxshi o'tiribmiz hammamiz. Bu nimani nimasi? Shu tinchligimiz sababchisi. Shunchalik hammamizni yig'ib, Dina, sizga katta rahmat. Mana Sabohat, Abdusattorlarga ham rahmat. Mana shunaqa uchrashuvlar ko'p bo'lsin, hammanglarni tani joninglar sog' bo'lib, sog' salomat yuring. Ámin. Al, mınaw bizdiń Almaz mehmanxanamız, osı jerge ornalasıp, bári tamaqlanatın jerimiz de bári qasımızda. Mınaw Chust qalası, minekey, вечерний прогулкаǵa shıqtıq. Jaqsı dem alıp jatırmız. Qala degen, minekey, tap-taza. Keshki salqınmen házir qıdırıp kelemiz. Minekey, xosh kelipsiz, áziz mehmanlar, deydi. Mınaw Chust qalasınıń parki eken. Al, mına 500 jıl bolǵan eken osına. Ádemi. Tak, endi gruppaǵa ma, eń kóbi 13-gruppa. 55-gruppa ma? Молодцы. Ánekey, aktivistler bulardan da. Al, minekey, 12-gruppa, тоже молодцы. Mına, 11-gruppanıń qızları, jigitleri. Úshew-aq. Mınaw. Parktiń ishinde úlken tariyxı bar meshit tur eken, 500 jıl bolǵan deydi. Óte ádemi. Házir kiremiz. Assalawma áleykum. Minekey, mavzoleyden shıǵıp, bılay qaray júrsek, bári торговый рядlar, asxana, bári topshandarmen. Mına tallardı qarańız, qansha. Bulaqtıń suwı eken da, shıpa bulaq deydi. Sap-salqın. Qáne, em bolsın, Alla, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Suwı degen sap-salqın, ádemi eken. Kúshti. Shıpa bulaq deydi. Mına jerde, minekey, tapshan, neshe mınday fontanchikler bar eken, sap-salqın. Minekey, fontanlar. Mini fontanlar. E, mına jerlerde tapshannıń astında balıqlar boladı eken. Tak, mına tapshandardıń ádemiligin qaray kórińiz. Ádemi qılıp узорчикlermen деревянный. Kúshti eken tapshandarı. Tandırları bar eken, ádemi. Mınaw kóshpeli tandır. Ayaǵında nesi bar, rolikleri alıp, samsa pisirip júre beredi eken. Mınaw biziń tandırlar, ádemi eken. Kúshti tandır eken. Minekey, taǵı da shıpa bulaq deydi. Bulaqtıń suwı aǵıp turadı eken, shıpa iship, ádemi eken. Shıpa bulaq. Allahtıń mójizesi, Mawlana Lutfulla káramatları, shıpa bulaq. Bulaqtan qarańızlar, qanday ádemi tal bolıp ósedi eken. Fruktlardan alıp atırmız, mınaw badam. Mıń deydi. Bul qansha mınaw? Badam aldım. Bir 20 ming sum beriń. Mınanday chordanaktıń mınanday túri shıqqan eken. Mınalardan góri. Bunday suxofruktlar. Usı jerden alıp atırmız. Bul jerdiń suxofruktları jaqsı deydi da, главный, основной. Minekey. Al, aldıq bárin. Qıs qaytıp, zımıraydı meniń bala gezimdey, bir jalt etip óte shıqqan, óte shıqqan sezimdey. А любовь как сон стороной прошла, а любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон стороной прошла. Júrsek qayda, birge edi ǵoy janımız. Eske alısıp osındayda, kelshi qayıq bárimiz. از سحر می‌خیزم و یادم به یاد مادرم. روز به روز می‌پیچم و شیر کبابم مادرم. مادرم جان، مادرم، بی تو جهان را چه کنم؟ مادرم جان، مادرم، بی تو حیات را چه کنم؟ Но осень на дворе, деревья в серебре. Увы, привычка охладила нас. Но осень на дворе, деревья в серебре. Увы, привычка охладила нас. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Al endi, minekey, keshki ujinǵa jıynalıp, bas qosıp otırmız. Kúnimen qıdırdıq, ádemi. Chust óte keremet, ádemi qala eken. Kompaktnıy, sonday jaqsı, ádemi. Taza, hawası jaqsı, jap-jasıl. Jańa bazarǵa bardıq, bárin. Endi keshki tamaqtıń jep otırmız, Allaǵa shúkir. Al onda, Áteke, sóyleymiz be? Tilek aytıp jiber. Qızlar, mına ushırasıw qutlı bolsın hámmege. Qanday basıńız qosılıp, jıynalısıp júre bergeysiz. Mına Chust jerinde otırmız. Dım maqul eken. Jańa Dina aytqanday, dım sulıw qala eken, sulıw rayon eken. Birinshi márte kelip quwanıp atırmız. Usı qatnasıq máńgi bola bersin. Sol tatıwlıq bola bersin. Doslıq úzilmesin hesh qashan. Soń hámmege densawlıq bolsın, amanlıq bolsın. Sol sizlerden bizlerge juǵa bersin, 84-ten 85-ke. Átekeler, ayta keteyik ta, bıyıl literaturanı bitirgenlerine 40 jıl tolıp, keshe 14-inde ma? 14-inde. 14-inde Tashkentke barıp, RPILǵa, sol institutqa barıp, vstrechasın ótkerip, házir ózi Tashkentte dem alıp jatır eken. Sol endi jigitler, qızlar кездесіп жатыр dep, bizge kelip, pozdravit etip bir jaǵınan, bir jaǵınan tilek aytayın dep osılay kelip otırǵan jayı bar. Sóz sizge, Klara. Erteńgi tost ol basqa, búgingi bárimiz sóylewimiz kerek. Sonsha jerden keldik, bári de. Tilek qabıl bolsın. Chust qalasında 41 jıllıq gezlesiwimiz bolıp atırıptı. Hámmemizge oń bolǵay Qudayım, usı gezlesiwimizge hár jılı dawam ete bergey. Usı qatarımız kóbeyip, neni, ushırasıwdı organizovat etken, mına, eń birinshi Chustqa keliń, biziń Namanganǵa keliń dep, Ábdisattar menen Saxawat mirát etip ketken eken. Sizge raxmet, kóp jaqsı. Minekey, otırıp atırmız, kóp, 41 jılda kórmegen mına Azadalardı, Nazarbek, Gúlxadisha, mına kimler, Erkinaylar kórgen joq edik, 35. Minekey, Dina shırlap, eń basta organizovat etken Dina edi sonı. Dina, saǵan raxmet. Áytewir, sol shır-pır bolıp, programmalardı dúzip júrdiń bıltır. Endi men bıltır kele almadım, kóp jaǵdaylar boldı da, men toy-merekeler kóbeyip ketti. Raxmet saǵan. Bir adam sóytip shırlap júrmese bolmaydı ǵoy. Ardaq júripti onı qasında, Sáwle, bárińizge raxmet, qızlar. Usınday qılıp júre bereyik, jasarıp, qartaymay, ózlerimiz qartaysaq hám kewlimiz qartaymay. Ǵane, hámme Sattar sóylesin. Mezbanlar kam sóyleydi da, sóylemeydi. Kimler? Barlıǵıńızǵa shúkir. Kóp raxmet. Usınday gezlesip, sóylesip júreylik. Balalarıńız baxıtlı, saw-aman bolıńlar. Raxmet. Doim usınday xursandshılıq penen júreylik. Raxmet sizlerge de. Al endi Ábdisattar, Rais baba. Gápiri. Kóp. Ha, maǵan sóz be? Ha, sizge. Raxmet. Raxmet. Neme niyat qılǵan bolsalarıń, niyatlarińa eriship, Ámin. Toy toylap, nebere-sheberelerdi toyların kórip, hali aytqanda, 100ge kirip, 100 yubileylerini qarsıldatıp, Quda qálese. Palonchi palon joydan keledi, pistonchi pistondan keledi dep, o'sha kunlarga yetkazsin. Ámin. Biz ham, siz ham sog'-salomat yurib, o'sha 100larga borib, mayli, kashala bo'libmi, ish qilib, biz Ha, Zuhra, alıstan kelyatqan, endi ras, Zuhra, davay sizge sóz. Kurslaslar, men júdá quwanıshlıman. 41 jıldan asırǵan. Dilya sóyledi me? Hamidalardı kórip atırman. Beremiz házir Dilyaǵa. Sóyledi me? Joq, endi sóyleydi. Bul qanday baxıt deymen da. Bayaǵıda oylappız da, ya. Hámmemiz auditoriyada bir hawadan dem alıp otırdıq ǵo. Házir biraz jasarıp qaldım. Kelgenlerińizge raxmet. Ne shólkemlestirip júrdiń, ne Dina, raxmet. Mına Gennan ótedi-aw. Mına mamasın esletedi da maǵan Dina. Endi ǵoy apardım. Maması usınday edi. Sonday shólkemlestiretuǵın, men balalarım sol baqshasına beretin edim mamasın. Úydiń qasında edi ǵoy. Awa, tiye bersin. Sol mamasınıń nesi ótipti buǵan. Durıs ǵoy endi. Sonday shólkemlestiretin apa edi, baqshanıń baslıǵı bolıp isledi. Ábdisat ta, saǵan raxmet. Iya. Ay, bul qanday, mine, bul awır zat ǵoy endi. Iya, juwapkershilik. Onı qalay kútemiz dep. Raxmet sizlerge, júdá bári zor. Hámmeńizge raxmet, usınıń izi dawam ete bergey Alla. Al, Erkinay, davay, sen de sóylep júr, sosın Dilyaǵa beremiz. Endi Erkinay da Beynewden qansha jer asıp kelip otır, Qudayǵa shúkir. Beynewde turadı ózi. Gruppalaslardan. Al, qúrmetli kurslaslar. Sáwle de sóylegen joq. A? Qoyma. Mına Tuztaǵannan, Chustan buyırǵan kúninen bas qosıp kelip atırmız bárimiz. Bul endi bıltırǵı 40 jıllıq gezlesiwdiń jalǵası dep esepteymiz. Sol jerde Sáttar barǵanda bárimiz qanday quwandıq, qızlar menen shashıw shashıp, oynamaǵan jerden. Saqawat eken. Shapan, shapan kiygizip. Sonsha jerden. Sol yanvardan basladıq-aw deymen usı. Kim baradı, qalay baramız degen áńgimeni. Sóytip buyırǵan kúni kelip atırmız. Shúkir, shúkir. Gezlespegen qızlarımız bar, jigitlerimiz bar. Al, ómir bolǵasın jańalıq bolıp jatır. Urpaǵımız arı qaray jalǵasın tawıp jatır. Shúkir. Bári de qutlı bolsın. Ámin. Endi ómirden ótip ketken jaqın-juwıqlarımız bar. Qayırın bersin, jaqsılıq bolsın. Bayaǵıda birge tayǵulınday tebisip deydi ǵoy. Tayǵulınday birge tebisip júrgen qız-jigitlerdiń keyinleri búgin aramızda joq. Olardıń aldınan jarılqasın. Endigi jerde jaqsı quwanısh penen gezlese bereyik. Bárimizdiń úylerimizde jaqsılıq bolsın. Naǵız miynettiń bárin kórip-kórip, endi ziynetke kelgen gezimiz. Shúkir, shúkir. Sonıń ziynettiń nan jeyik, aldaǵı qızıqtayıq, birge júreyik. Endi uyımlastırıwshı Dina arba da sınbaytın, ógiz de ólip qala qoymaytınday dárejede usı jeke-jeke bárimiz de shıǵıp, xabarlasıp, jaǵdayımızǵa qarap. Shúkir. Uyımlastırıp jattı, mına arıq shette, ózende jatıp, bir búyirde jatıp. Shúkir. Sonı qollap kelip atsıńlar, saw bolıń. Bas qosayıq, bárimiz kele bereyik, jıynala bereyik. Inimiz Atamurat kelip atır. Men endi maqtaǵa barǵan joqpan, sonlıqtan kóp qızıqtan qalıp qoyǵanman ǵoy. Kóp qızıqtan qalıp qoyǵan ekenmen kezinde. Sóytip tanısıp atırmız, jaqsı tilegin aytıp jatır, tilegiń qabıl bolsın. Usı gezlesiwimizdi jaqsı kóńildegidey ótsin. Mına búgingi кездесуге қатыспай қалған, қатыса алмай қалған курстастарымыз, сіздерге келесі жолғы кездесуге Алла нәсіп етсін. Әмин, әмин. Сәлем бәріңе. Аха. Диля. Мейлі, құрметті достар, қадірлі жастық шақтағы жүрегімізге жақын достарым, барлықтарыңызбен кездескеніме өте қуаныштымын. Әрдайым отбасыларыңызда тек қана амандық болсын, береке болсын, өсіріп отырған ұл-қыздарыңыздың рахатын көріңіздер, шөбере көріңіздер, ынтымағымыз кетпей, осылай әр жылы, жаңағы Саттар айтпақшы, тендер ұтып алған жаңағы қалаға саяхаттап баруды бізге, бәрімізге нәсіп ете берсін. Ал мына бүгінгі керемет дастарханды ұйымдастырып отырған Әбсаттар, Сахабат, Саттар мен Сахабат сол кездесуге барған кезде сразу өздері біздің елге, Наманганға кездесу деп өзі сразу айтқаннан кейін біз сразу келіп айтып жатыр, иә. Сол ұсынысты қабыл етіп, шын жүрегімен, ақ пейілімен мына дастарханды жайып отыр бәрімізге. Нәсіп еткізіп, басқа қаладан, басқа елден келіп, осы Наманганның жерінде, мына Чус қаласында осындай киелі жерлерді басып отырмыз. Оған алдымыздың барына қуанамыз, рахмет айтамыз, алғыс айтамыз. Отбасыларыңызда тек қана амандық болсын, береке. Ал енді, Сахабат ханым, өзіңізден тілек болса. Charchaganim yo'q. Молодец. Durıs, durıs. Endi nima deydi? Birinchi navbatda Dinaga rahmat. Oybay. O'sha boshlash, kimdir boshlashi kerak-da. Birinchi qadamni kimdir qo'yishi kerak. To'g'risi, man o'tgan yili aytdim, bu gapni bu yil yana takrorlayman. Man 5 yil o'qib, qozoqchani nimaligini bilmaganman. Qoraqalpoqcha endi bitta-ikkita qo'shiq esimda qolgan bo'lishi mumkin. Mana bir yildan beri, o'sha chat boshlangandan beri уже talaffuz qilishim qozoqcha bo'lgan. Mana u odam bemalol gapiradi. U nevaram birga yonida dars qiladi, man kichkinalar bilan boshqa o'ylamay, u полностью informatsiyani biladi. Kim nima deyapti, nima qo'yyapti, biladi. Молодцы. Endi hozir zamon shunaqa bo'ldimi yo haqiqatan shunaqa? Odam yosharar ekan. Qalbiga yaqinlari, klassdoshlar, o'sha sinfdoshlar, kursdoshlar, bu oltin davrimiz-ku. O'shani ko'rgandan keyin odam ancha yosharar ekan. Durıs. Qandaydir energiya olar ekansiz. Bizni O'zbekistonda bitta nima ketyapti. Bir qiz chiqib aytyapti, men tush ko'rdim. Tushimda Xudoni oldida turibman. Va u savol beryapti. Men dunyoda shundoq joylarni yaratdim. San bandam ko'rdingmi? Shunday, shunday ne'matlarni berdim. San o'shalardan tatib ko'rdingmi? Shundoq, shundoq do'stlaringni man yaratib, chochib qo'ydim. Borib ko'rdingmi deb savol beryapti ekan. Shu savollarga lol javob berolmay, uzr so'radim Yaratgandan. Manga yana ozgina muhlat bergin, fursat bergin. Men shu joylarni ko'ray, man shu do'stlarni qidirib topay. Keyin yana huzuringga qaytay deb uyg'onsam tushim ekan deb aytyapti-da. Durıs, durıs. Endi shundan beri o'zi ham boshlandi. Prezidentimizga ham rahmat. Umuman dunyo tinch bo'lsin birinchidan. Dunyo tinch bo'lsa, o'yimiz tinch bo'lsa, biz bunday yura olamiz. Ayollari bosh egasi, erkaklarimizni uydagi jufti tushunsa, bemalol ko'chaga chiqib nima qila oladi. Tinchlik bo'lsin. Ilohim, bundan keyingi kezlashuvda safimiz kengayaversin. Amin. Hech kim ketmasin. Qosılayversin. Har yil, har yil yosharaveraylik. Sog' salomat yuraveraylik, diydorimizni ko'raveraylik. Dunyoda do'stdan boshqa nima yo'q ekan. Abdulla Oripovni "Jannat sadosimi" shunaqa edi, hozir esimda aniq yo'q. Qo'limga yarim kitobi tushgan. Keyin o'shani davomini topish uchun topdim o'shani. O'sha yerda aytyapti. Yuribdi sarson bir kishi. Na do'zaxga kira olarmish, na jannatga. Aqqa borsa, do'zaxiylar yo'qoldirmish. Bizni alamimizni keltirma. Uni darvozadan kiritmasmish, u do'zaxdagilar haligini ko'rib chiqqisi kelib yana alam qilarmish. Jannatni oldiga borsa, ular yo'qol, san bizniki emassan dermish. Oxir tarozibonni oldiga kelib so'rabdi, man nima qilay, qachongacha arasotda yuray desa, Bor, ikki paysa o'zingga savob topib kel, debdi. Savob qidira boshlabdi Arosot daryosida, nimasi, dalasida. Unga borarmish, bunga borarmish, otadan so'rasa, o'zimga yetmayapti, bolam, debdi. Onasini topolmabdi. Inisidan so'rasa, o'zimniki kam, sanga bersam, turgan joyimdan aqi o'tishim kerak, debdi. Ishqilib, sarson-sargardon yursa, birdan darvoza ochilib, bir yigit kirib ketdi. Kirib kepti, haligini ko'rib quvonib ketdi, u do'sti ekan. E, keldingmi endi, bu dunyodan u dunyoga keldingmi? Yaxshimisan, tuzukmisan, so'rashgandan keyin, ha, nima qilib turibsan bu yerda desa, hazillashib, seni kutib turibman, debdi. E, yaxshi, deb nima qilgandan keyin, oxir sababini ayt. U do'st-ku, uni nimaga sarsonligini sezibdi allaqachon. Sababini ayt desa, meni o'sha ikki paysa savobim yetmay turibdi. O'shani topsam, jannatga kiraman, desa, ol, berdim sanga ikki paysani, debdi do'sti. Unisi aytarmish, yo'q, san endi hozir kelding, sanikini ololmayman, san o'zing jannatga bor, desa, bunisi, yo'q, san mana yerda sarson bo'lganda man jannatga kirolmayman, debdi do'stga. Xullas kalom, ikkala do'st, san kirgin, man qolay, san kirgin, man qolay, desa, sado ketdi. Ikkalasini ham jannatga kiriting. Do'stning sadoqati shu ekan. Do'stlar bir-biriga jannatda ham, do'zaxda ham birga ekan. Shuning uchun do'stlik abadiy bo'lsin. Dunyoni do'stlik qutqaradi. Oy. Молодец. Kem bolsın. Densawlıqlarıńız kúshli bolsın. Qudayım uzaq ómir bersin, Qudayım. Ailalarińizde baxıt-saadat bolsın. Nebereleriń, shebereleriń rátin kórip jasay beriń. Ámin. Ámin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الرحمن آمنا به وليتوكلنا فستعلمون من رب العالمين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Baxsh ettik. Ámin. Qudayım, shu Quranı kalam ayatınan hasıl bolǵan sawaplardan áwele kalam sárweri Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ruwxı páklerine baxsh ete qıldıq. Jámiyki ótken áwliya, anbiya, pir ulama, dawadan úmitkar bolıp jatqan ǵárip-ǵubara, faqir-puqaralardıń ruwxı páklerine baxsh ete qıldıq. Bizlerdiń ózlerimizdiń aramızda ótken qádirdan doslarımızdıń ruwxı páklerine baxsh ete qıldıq. Shu jerde áwmiyin dep fatiha qol kóterip otırǵanlardıń, ótkenleriniń jeti qáwim, jeti pushtınıń ruwxı páklerine baxsh ete qıldıq. Jatqan jayları yarıq, iymanları hám murat jayları jánnetten. Soraw-juwapları asan bolar. Qudayım, áwmiyin. Allah. Áwmiyin, Allah. Allahu akbar. Qabıl bolsın. Qabıl bola bersin. Al, búgin mine 18-iyun 2025-jıl. Biz endi Namanganǵa выставка цветов dep bara jatırmız. Jolda mınalardı qarańız, qanday, mınaw черешневый сад deydi, черешня ósedi eken. Целый, neshe gektar eken? Minekey, mınaw черешня baǵdıń jalǵası. Ana tóbesine, hár taldıń túbine qoyıp qoyǵan neleri, капельное орошение eken, suwdı экономlaw. Незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлётные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Minekey, biz Sultan Vays nesi, kesenesi bola ma sol? Ziyrattawǵa keldik. Tumaniga keldik. Yangiqwrǵon tumani. Qanday mına neniń atı? Sulton Uvays Qaroniy sinmasi. Sultan Vays Qaroniy. Sultan Vays Qaroniy. Ziyoratgoh dep. Ziyaratgahı. Al, ziyaratımız qabıl bolsın. Aman-esen. Elimiz tınısh, jurtımız aman. Bala-shaǵamızdıń baxıtın berip, Alla taala ósitip, qıdırıp júre bereyik. Minekey. Minekey, osınday úlken. Ar jaqta ne tawlar. Hammasi majmuada. Tawlar shıńların qar basqan, bılay qarap, minekey, meshitler. Mınaw kesene úlken nekende salınǵan. Hasanot, bu ma'naviyat yo'lida mana 84-yildan bitirganmiz, 84te bitirdik. Mana kamoli 41 yil bo'ldi. 41 yilda ajrashib ketmaganinglar bu katta baxt. Sizlarni topishib olishinglar katta bir ish, katta bir shijoat. Bu nimadan desa, bu do'stlikdan. Do'stlik bog'laydi buni. Endi shuning uchun Alloh qadaminglarga hasanot, bu yerda turgan joyimiz, man qisqaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, Hazrat Uvays Qaraniyni ziyoratgohlarida turibsizlar. Hazrat Uvays Qaraniy kim bo'lganlar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hamzamonalari, hamdavrlari bo'lib, u zotni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerda yashaganlar? Madinada yashagan. Ko'proq Madinada turganlar, istiqomat qilganlar. Деревянная. Onalari o'sha yoshliklarida bitta bukchani olib, qanotini, oyog'ini sindirib qo'ygan. Ay, ana jerlerdiń ádemisin qarańızlar. Mınalar kafeleri qanday ádemi, kúshti. Hár jerdi gúldep, mınanday qılıp, má, ádemi eken. Bizden suwları aǵıp tur, gúlleri jaynap tur. Mınanday qılıp tapshandardı. O, Dilfurzajım, má saǵan. Mine, qawın-qarbızdı mına jerge salqın suwdıń astına qoyıp, bir jaǵınan sır-sır juwıp turadı, bir jaǵınan salqındap turadı. Mına gúllerden xabar alamız. Ádemi eken bári, kúshti. Mınaw jańaǵı zıyarattegi meshitxananıń balıq nesi eken. Mınaw balıqlar juwıw, ánekey, hawızı. Usı jerge niyet qılıp, balıqlarǵa osınday satıp alıp taslawımız kerek eken. Давай, Dilya. Al, niyetimiz qabıl bolsın. Mine, Dilya, ishińnen duǵańdı oqıp tur. Так. Mınanday alıp qıdırıp ta júredi eken. Ótip ketsin ishine. Alla, niyetimiz qabıl bolsın, elimiz tınısh, jurtımız aman bolsın. Bala-shaǵalarımızdıń bolashaqları jarqın bolsın. Ullarımız, qızlarımız, kelinler, kúyew ballar, nemere, jiyen, aǵayin-tuwma, barlıǵımızdıń tileklerimiz qabıl bolıp, ballarımnıń qanday árman, tilek, maqsatları bolsa jete bersin. Japıraqlarımız jayılıp, Alla taalam eki dúnyemizdiń baxtı menen abıroyın bersin. Minekey, qanday ádemi balıqlar, minekey, kúshti. Alla tilegimizdi berip, barlıq jamanlıqlardan saqlap, degenimizge, niyetimizge jete bereyik. Baldar baxıtlı bolsın. Alla, al, bismillah. Áne, balıqlarǵa al, niyetimiz qabıl bolsın. Dina balıqlarǵa taslap atır. Alla, zıyaratımız qabıl bolsın. Bala-shaǵalarımızdıń, urpaqlarımızdıń baxtı, eki dúnyemizdiń abıroyı menen baxtın bersin Alla. Tek el tınısh bolıp, osılay tek beybitshilik zamanda jasay bereyik. Baxıtlı bolsın urpaqlarımız, ósip óne bereyik. Alla tilegimizdi qabıl etsin. Biybi Nayma ana zıyaratgahına keldik. Zıyaratımız qabıl bolsın. Minekey, analardıń, áyel qızlardıń sıyınatın meshiti eken. Zıyaratımız qabıl bolsın. Minekey, Biybi Nayma ana zıyaratı. Usınday qılıp meshitti salıp, ozelenenie qılıp, bılay qarap bárin gúlistan qılıp, mramordan ádemilep, mına qarasańshı. Qanday oyıwlardı oyıp qoyıptı. Al, zıyaratımız qabıl bolsın. Ana baxtın, áyel baxtın, áyel baxıtın tileytin, balalar ushın duǵasın oqıytın analardıń tilekteri qabıl boladı deydi. Usı jerde mine oqıǵan duǵa tileklerimiz qabıl bolsın. Mınaw bulaq eken, shıpa bulaq deydi eken. Osıǵan bet-qollarıńdı juwıp, shıpa dep alıp ketiwge boladı eken. Minekey, Namangannıń gúlleri. Demekshi, выставка цветовqa keldik. Mine, ádemilep mınanday gúlderdi ósirgen eken. Bul degen bári sheberliktiń, diyqanshılıqtıń, baǵbanlıqtıń arqası. Tak, minekey, ortasında úlken mına shınar aǵashı ma eken? Kósheleriniń bári gúl. Tak, minekey biz tańerteń shıǵıp zıyaratlap, endi obedke tayaw gúller festivaline kelip jatırmız. Qadamımız qutlı bolsın. Mınanıń bári túnmen janıp, ádemi bolıp turadı eken. Tak, minekey, mınanıń bári qanday gúl alqapları. Aha. Mınanıń bári mine gúl. Tak, mınaw Северные ворота deydi. Namangan 64-xalıqaralıq gúller festivali. Minekey. Al, qutlı bolsın. Minekey, gúller festivaline kelemiz, kelemiz dep buyırıp kelip jatırmız. Qadamımız qutlı bolsın. Mına bir gúllerdiń japıraqların qara, qanday ádemi. Разноцветный. Mınaw scenası. Keshte koncert boladı eken. Qazansay deydi. Qay jerdi kórseń fontan, qay jerdi kórseń suw. Minekey, usı jerde otırıp, házir tapshanda otırıp, shayımızdı iship, obedlenip alamız dep otırmız endi. Minekey, biz tańerteń zıyaratlap kelip, tapshanda, kóleńkede, mına hawızdıń qasında, jap-jasıl baǵda, gúller выставкasında, festivalında shashlik alıp, kók shaydı iship, obedlenip otırmız. Hár qaysımız, ne deydi, tórt Damas pa edi, Damaspen bardıq. Tórt mashina. Bizler bir mashinada. Kelgen, kelgen jerge kirgen, kirgen jerden shóldegenimiz sonshalıqtı, otırıp hár qaysımız osılay, osılay jeke shay iship otırmız. Mına gúller janıp tur ottay bolıp, a? Ádemi eken, ne bolsa da shınымен. Tak. Ne degen керемет, иә, әдемі тұқым. Дүниеде гүлдің тұқымы көп екен де өте. Оу. Tak, mınaw Tóraqorǵan. sayın eńbek qılıp, jańartıp otıradı eken gúllerdi, suw quyıp. Mine, keshke qaray óte keremet, usınday bolıp. Mına shırmawıq gúllerdi qarańızlar, qanday ádemilep tallarǵa órmelep ósirgen da, óte keremet. Al, bizler túngi saat 2-de shay iship otırmız, jańa biylep alıp, tańerteń bizler 4-te jol júremiz degenge jigitler bári organizovat etip, shayımızdı iship. Al, minekey, aha, Saxawat penen Absattar ádemilep bizlerge mınanday futbolka jazdırıptı. Qara, buyırıp bizler kelgende srazu ketkenshe kiyip ketetin boldıq. Ádemilep jazdırǵan, dál házir keldi, minekey. Minekey. RPRIAU 7984, fakultet N3. Bul arqası. Arqa jaǵı. Mına jaǵı Chust Namangan 2025. Áne. Молодец, qutlı bolsın, jaqsı kúnlerge kiyeyik. Молодец. Raxmet. Óte kúshti. Kúshti podarka, aha. 54 bolsa maǵan. Maǵan Tashkentten jazdırtıp alıp kelip jatır, ánekey. Qayda birge edi ǵoy janımız, ne qalısıp usındayda shıqayıq bárimiz. Ne qalısıp usındayda shıqayıq bárimiz. Degen aspan edi, bárimizge ómir jolın bastar edik. Bárimiz de jazılmaǵan dástan edik, ármandaslar, qurdaslar. Áyleke. Zo'r, zo'r, yashaylar. Falon oshxay-ku, mitizerku. Túsirip atırsıń ba? Na, xayr. Xayr, xayr. Sizlar ham yaxshi bo'linglar. Chiroyli qiz. Baxtli bo'ling. Sálem aytasın. До скорой встречи опять. Bolalar hammasi. Ǵáne hámme eń sońında xoshlasqan. Yaxshi, aman salomat bo'linglar. Bu причина. Причина. Mayli, yaxshi. Raxmet, aynalayın. Aman bol. Jaqsı. Minekey, búgin saat 4. Tańǵı 4. Уже 19 da. 19-iyun. Alla jolımızdı bersin. Jolǵa shıqtıq, minekey. Jaqsı dem aldıq, qıdırdıq. Úyimizge aman-esen jetip alayıq. Jolımızdı bersin Alla taalam. Aq jol. Minekey, Namangan, Tashkent jolında osınday. Tak, mınadan arı qaray. Tańǵı saat 5. Давай. Húrmetli kursdaslar. Odan beri ayttıq, Namanganda gezlesemiz dep. Alla taala buyırıp, osıǵan jetip, Namanganda bir dúzden bolıp, mına qızlardı, mına qızdı 41 jıl boldı, 41 jılda gezlesip atırmız. Muratbay bar, biziń gruppalas ózi. Jaqsı gezlesiw bolıp basladı. Qansha kútip aldı. Keldik, bir-birimizge qawıshıp, jaqsı tilek aytıp atırmız. Oynadıq, kúldik, balalıq shaqtı eske aldıq. Qundızdıń óziniń bir kóp aytatın bayaǵı приключение bári esine aytıp atır, kúlip atırmız. Sonday qızıqlar boldı. Al, usınday qızıqtan ayırmaǵay Alla. Ádemi otırıs bolıp atır. Kóńillimiz, uyqı qandı. Keshe zıyaratladıq, zıyaratımız bárimizge de qabıl bolǵan. Kórmegen ádemi jerlerdi kórdik. Endi keshe qızlardı kúzettik. Qızlar, iya, qızlar, Chimkentke baratın qızlardı, mına birinshi mollaǵa baratın qızlardı shıǵarıp salıp, uyıqlap qalıppız bizler. Ne yaqshı. Jollarıń bolsın. Jolda ketip bara jatqan shıǵarsızlar, aman bolıńlar, aman-esen jetińler. Keler jılı gezlesiwge de qatarımız bolısıp, Alla taala buyırǵay, jaqsı kúnde gezlese bereyik. Sosın endi osı kelgenimizden mına Sattardıń otbasına bir estelik bolsın dep biz bir keshe oylastıq, bárimiz parktiń ol shetine shıǵıp oylasamız, bul jerden ne alamız, ne alamız, ne zat kerek, jigitler, sizler bilesińder ǵoy deymiz. Sonı menen biz bárin oylap-oylap, osı ózleri alsın. Kerek nárseni ózleri alsın dep kishkentay podarkimiz bar. Onı shın júrekten qabıldaysızlar. Tawba. Keliniń aman-esen bosansın, nebereleri kóbeysin. Sosın mına Tur. Qızıń oqıwǵa tússin, grantqa tússin. Ilohim, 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 aytganingiz kelsin. Islamjan úlken jigit bolsın. Al, endi osı sıylıǵımızdı qabıl al. Kelin kelsin úyge. Kerek nárseńdi óziń al, bayaǵıda osı kursdaslarım kelgende alǵan edim dep aytıp júretindey boldı. Al, qol shapalaqlap. Jaqsı. Raxmet. Baxıtlı bolsın. Raxmet. Iloyim, manga berganinglar o'rniga million-million bo'lsin. Yana shunaqangi kezlashuvlar ko'p-ko'p bo'lsin, bir-birimizni tez-tez ko'rib turamiz. Allohu akbar. Raxmet. Raxmet, hammalaringga, kam bo'lmanglar. Nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringga erishib, bola-chaqalari umri uzoq bo'lib, nevara-chevaralari hammasi to'ylarini to'ylab, birga hammamiz, ha, yurish nasib qilsin. Raxmat. Xo'p, ketamiz. Jigar bersin. Bo'yingga qo'qondoq bo'lay, bo'ying o'ssin. Ey, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Chaqirgin, chaqirganda kelgin. Qarib qol deganda yoshlik ketdi. Aman bolıńlar, jaqsı kúnler bolsın. Iyul-avgustta chólge chaqırǵan boranı. Salqın. Toylarda, jaqsı kúnlerde, jaqsı niyetlerde xabarlasıp. Raxmet, sizlerge raxmet, ya. Bir hawadan qaytsın, ya. Zıyarat bar, qosıq qabıl bolsın. Raxmet, raxmet. Raxmet. Ha, video qilyapti. Ziyorat qabıl bolsın. Ha, Begona ziyoratgohlari. Shu xayr niyatlari mustajob bo'lganlar kelib, mana shunaqa qilib keyin o'tirib, nima qilib ketishadi. Endi bu tomonga turib bitta tushsak, Xudo xohlasa. Rasmga olsin, mana bu tomonga o'taylik, rasmga olsin. Video tamom. Aqsı kórinish kerek. Ha, ha. Mana. Ey, Otamurod, choydan ichinglar, ey, choydan, choydan. Azizbay. Salom, kursdoshlar. Qandaysizlar? Mana biz qolgan qoraqalpoq vakillari bilan tushlik qilib, obed qilib o'tiribmiz. Yaxshi yetyapsizlarmi? Ardaq, Dina, Savle, Dilara, Nazarbek, Muratbey, qizlar, hammalaring. Mahat, qalaysan? San ham ko'rib turgin bu videolarni. Ko'rdingmi, mana yonboshlab ikkita yostiqda shashlikni mana bunday qilib yeydi. Faqat bizni. Jaqsı adam eken. Jaqsı odam. Ha, ha. Mana, mana. Evet. Yaxshi. Bloger из Erpirayil. Здравствуй. Tuzukmi? Ha, yaxshi. Mana ishida. Это мой сын. Nima ishlaysam, tuzukmisan? Hozirmi? Mayda ishladim. Ha, Mini zoopark degen eken bul. Mına balıq. Nima qilib oldim. Endi, ha. Mana. Chustdan nimasi? Подарок для гостей. Endi bu nimada? Надо было посещать дом. Bizning odatimiz shunaqa. Dushmaning oyog'ing ostida bo'lsin, pichoqni bunday oyog'ini tagiga tashlaydi, qo'lga bermaydi. Mana u sizniki. Rahmat. Mana shuni olasiz. Вот вам подарок. Bunisi mana. От всей души. Bunisi mana Chust на подарок deb nima qilibdi. Bunisi Erkinay opaga, mana bizni eng yaxshi opamiz, butun kursni boshqarib yurgan, hammani bahosini so'rab olib bergan. Hammani bolasini, voy, bolasini katta qilgan. Katta qilgan, ana shunaqa mana. Iloyim do'stlaringiz ko'p bo'lsin, dushmanlaringiz oyog'ingiz ostida. Ana, ana, ana shunaqa. Endi nimasini ham olib berib, qog'ozini ham berib qo'yay, ichiga qo'yib olsin, yo'lda проверка bo'lsa, qayerdan olganini. Ha, это документ. Pichoq uchun документ. Граница da kerak bo'ladi. Ha, это вам. Особенно. Кошелёк ka solib olasiz. Bu nima desa, mana man shu yerdan olganman, для хозяйства deb aytasiz. Ha. Rahmat. Chin ko'ngildan. Raxmet, saw bolıń. Raxmet. Zor, zor sawǵa boldı. Qayta-qayta aytadı, barmadım, almadım. Saparǵa menga bitta pichoq olib boring endi. Qo'ygan narsalaringizdir. В честь наших гостей. Патир испекли, патир. Ha. Hamma narsani reklama qilaveradi. O, reklama. В честь наших гостей. Ha. Спасибо. Salom, hurmatli kursdoshlar, qizlar, yigitlar. Bugun mana 22-iyun, soat 15:51. Men nege keldim, Literaturныйǵa? Muratman. Házir mına stadionnan baslap, aryaqtan kirip keldim, endi shu jerden bashlayman túsiriwdi. Но, по-моему, stadionnıń ornı bu universitet, madaniyat va ma'naviyat va ma'rifat markazi dep qoyıptı, bu jerden bir zatlar salıptılar. Ana shu, menimshe, stadionnıń ornı shu jerler. Mınaw, mına, eger quyash мешать etip turmaǵan bolsa, Ózbekstan davlat jahon tilleri universiteti dep qoyıptı. Yetti etaj. Mine, учебный korpus shu. Mine. Bunnan astan bu yaqqa. Bu aldımızdaǵı, по-моему, burınǵı административный korpus bolıwı kerek. Aǵashlar bizlerdiń waqtımızdan qalǵan. Oqıǵan waqtımızdan. Mınaw bul zdanie, mine, shu burınǵı административный korpus shu. Oqıw binası dep qoyıptı mına da. Bizlerdiń yańı burınǵı административный korpus. Mınaw endi bizlerdiń oqıǵan nemiz be? Korpusımız, entriniń. Entriniń oqıǵan korpusımız bul shu bolsa kerek, menińshe, anıq ne emes, házir kórsetemen. Mınaw, mına, pyatachogımız bu. Bu jerde fontannı alıp taslaptılar. Mına, pyatachogımız shu. Mınaw endi, mına, úshinshi общит bu aldımızdaǵı, anaw aǵashtıń ishindegi. Mına. Mınaw, mına shu stolovoyımız, mına. Bir etaj. Mınaw endi ekinshi общит boldı bizlerdiń. Endi házir birinshi общитqa qarap netemiz. Shu jaqtan soń Farxadskiyge qarap shıqqan neden shıǵıp ketemen men hám. Bu tersine bolıptı da, mına bulardiki bu jerde úshinshi talabalar turar jayı depti. Bir, bizler bir, eki, úsh dep bundayına baslanatuǵın edi, bularda házir bundayınan kiyatır. Aqtawdıń aeroportı, 20-iyun, túngi saat 10. Aman-esen jettik, Allaǵa shúkir.